Soy el doctor Marcelo Esclaroski, odontólogo, y quiero hablarles sobre la patología de articulación temporomandibular y el abordaje mediante un sistema novedoso e innovador que no tiene antecedentes, que es el sistema RSCP. En la patología tenemos tres aristas principales a tomar en cuenta. Eh, el primero es un driver conductual adaptativo, mal llamada parafunción, que yo lo denomino bruxoconducta. Del mismo se desprende el bruxismo nocturno, que se alterna en el homeostato del sueño. La segunda arista de abordaje es el tono muscular. El tono se ve incrementado por la activación del driver de la bruxoconducta, pero también puede aumentar ante la detección del procesador encefálico de determinadas tonalidades afectivas ambientales. El último ítem a tener en cuenta la postura. La postura mandibular cambia por el driver conductual de la bruxoconducta, por el aumento de tono muscular. Es decir, que son tres problemas interrelacionados a tomar en cuenta para la resolución. El sistema RCCP brinda respuesta para estos tres problemas: la inactivación del driver diurno, el control del bruxismo nocturno, el control voluntario del tono muscular y la modificación fisiológica de la postura mandibular, que decanta con la mejora del tono muscular, al mismo tiempo la mejora de la estabilidad cráneo-cervical. Lo innovador del sistema es que no utiliza medicamentos, no es invasivo, no usa placas de descarga o placas estabilizadoras, simplemente organiza las estructuras modulares del cerebro para poder integrar y tomar el control de otras estructuras modulares que son más arcaicas y son antiguas con respecto a las cortezas de asociación.